នៅមាត់បឹងបងចន្ទាបងចន្ទាអើយពុកឲ្យខ្ញុំមកតាមបងទៅផ្ទះបេះប៉ុណ្ណឹងបានហើយឆាប់ឡើងមកបងចាប់ណាអញនេះរកតែបងបេះត្រកួនបង្ហាញបន្តិចមិនបានទេខ្ញុំឆ្ងល់បងឯងណាស់ពុកហាមច្រានដងឲ្យថាកុំឲ្យបងមកបេះត្រកួនគ្រួសារយើងក៏មានហូបចុកគ្រប់គ្រាន់ដែរមិនក៏បងនៅតែមកបេះត្រកួនទៀតហើយគិតអញ្ចឹងមិនល្អទេណាប្អូនធ្វើជាមនុស្សកុំប្រកាន់ការងារកុំរើអាងមុខរបរទោះបីមានបណ្ណាក៏ដោយឆ្លៀតបានចេះតែឆ្លៀតទៅកុំមើងងាយមុខរបរតូចតាចនេះអសោះគ្រាន់តែបេះត្រកួនលក់ប្រមាណខែនេះបងសន្សំបានជាង2ដំឡឹងហើយណាប្អូនបងថាម៉េចជាង2ដំឡឹងហ៎អាយ៉ាបងស្រីខ្ញុំប្រកែកសំមែនតើអ្នកណាបានបងស្រីខ្ញុំធ្វើជាប្រពន្ធច្បាស់ជាសំណាង10ជាតិហើយឯនេះពូកែអាខាងបច្ចោបានហើយឆាប់ទៅផ្ទះទៅតាបងស្រីហើយបងឈប់ធ្វើអីហ្នឹងមើលណោះផ្លែព្រីងទុំល្អណាស់បងចង់បេះខ្លះយកទៅផ្ទះឯងចាំត្រង់នេះបងរត់រះបេះយកទៅផ្ទះផ្ញើពុកយើងណាប្អូនមិនបាច់ទេបងអើយល្ងាចណាស់ទៅហើយហ្នឹងចាំថ្ងៃក្រោយទៅបងមិនអីទេបងឡើងបេះតែមួយផ្លែទេឯងចាំបងត្រង់នេះសិនទៅបងចន្ទាបងចន្ទាអើយធុញបងឯងណាស់អេសំឡេងស្អីអញ្ចឹងអ្នកណាគេមកកហឹមនៅក្បែរតិចខ្ញុំហ្នឹងបងស្រីបេះប៉ុណ្ណឹងបានហើយឆាប់ចុះមកបងចាំមួយផ្លែទៅបងបែរបន្តិចទៀតសិនអូយផ្លែធំធំល្អល្អដល់ហើយរំពេចនោះស្រាប់តែមានខ្យល់បក់បោកយ៉ាងខ្លាំងអើយមានរឿងអីហ្នឹងមិនក៏មានខ្យល់ខ្លាំងម្ល៉េះបងស្រីបងស្រីប្រយ័ត្នអើយអើយអូយបងស្រីបងស្រីឈាមឈាមច្រើនណាស់បងស្រីកុំកាត់អីឲ្យសោះណាបងកុំកាត់អីឲ្យសោះណាដនដនអូនដនបងស្រីអត់ទេអត់ទេមាននរណានៅចិត្តនេះទេជួយបងខ្ញុំផងជួយផងចេះមករកកន្លែងងាប់ឃើញកំពុងតែអត់ចំណៃស្រាប់ផងឆ្ងាញ់មាត់យើងហើយពេលនេះនិយាយចំនាងព្រីដើមព្រីងក៏ស្ទុះទៅលិតឈាមនាងចន្ទាដោយក្តីត្រេកត្រអាលឆ្ងាញ់ណាស់ឆ្ងាញ់ខ្លាំងណាស់ស្អែកឡើងនៅផ្ទះម៉ែគ្រូកូនស្រីឯងស្លាប់ដោយសារធ្វើដៃនាងព្រីងនោះនាងព្រីងនោះវាការសាហាវខ្លាំងណាស់វាសម្លាប់កូនស្រីឯងដើម្បីលិតឈាមម៉ែគ្រូថាម៉េចនឹងកូនឯកូនន ាងចន្ទាមិនមែនជាអ្នកទី1ដែលវាសម្លាប់ទេមានមនុស្សជាច្រើនអ្នកមកហើយដែលស្លាប់ក្រោមដៃវាម៉ែគ្រូសូមម៉ែគ្រូជួយកំចាត់វាផងទៅបើមិនអញ្ចឹងទេអ្នកផ្សេងដែលឆ្លងកាត់តាមដើមព្រីងនោះក៏នឹងជួបរឿងអកុសលមិនខុសពីកូនខ្ញុំដែរមិនអីទេចាំយើងបញ្ចុះមុនអាគមក្នុងខ្សែសីមាឲ្យឯងយកទៅចងពាត់ដើមព្រីងនោះវាប្រកាសជាមិនចាញ់ធ្វើបាបអ្នកណាទៀតទេបាទបាទខ្ញុំអរគុណហើយម៉ែគ្រូអរគុណណាស់ហើយឯងត្រូវឧស្សាហ៍ធ្វើទៀនឧទ្ទិសកុសលឲ្យនាងចន្ទាជារឿយៗទៅព្រោះវានៅអាល័យពុកវានិងអាល័យប្អូនវាវាមិនទាន់ទៅណាឆ្ងាយទេបាទខ្ញុំដឹងហើយកូនឯងកូននាងព្រះអសូរកាយនាងឯងសម្លាប់កូនអញនាងឯងត្រូវទៅជួបបែបនេះអាដនមកជួយពុកចង់ពាត់វាឲ្យណានៃទៅបាទពុកបាទចង់ធ្វើស្អីយើងនេះអើយអើយអើយអើយអើយចង់ជាប់បែបនេះហើយចាំមើលតើឯងអាចទៅធ្វើស្អីអ្នកណាបានទៀតសំមុខឯងហើយនាងព្រីចង្រៃតោះអាដនទៅវិញទៅកូនបាទពុកអូយក្តៅណាក្តៅណាយើងចាញ់មិនរួចទេលែងយើងទៅអូយឆាប់លែងយើងទៅអាកញ្ចាលែងយើងភ្លាមទៅឯង
Bà dường chanh từ bàn dường nâng tới xâm lập anh tập tia. Ôi ôi nơi tia sẽ thầy riêng. Hey, à khla dường sạp mọt khlang ná chăng hộp cường mà chú. Anh chơi tới tình cường mà chú ở dường tích máu. Nên niên bọn tay thma nít nơi xa kịp bắt tốp ở hai nâng. Hey, bà nơi xa kịp bắt tốp anh tự bắt nạ đam tam đoan tới ở trời hai. Nơi trong phùm miên prinh mà đàm thông. Anh tự bè ở dưỡng mà thân nọ cả mai máu. Nên niên, bọn tế. Niên chân đá con bộ đám tùm sạp nơi cọng đàm prinh nhô thamay thamay. Nhóm hiền tờ tế nè niên ơi. À khá. Niên chân đá sạp vì miên tệ tôn ấy cho mùi nàng anh đấy. Thôi chịp bro. Anh ná con cũng sạp bế. Các miên khá mau dạy na vì chân mà lôn anh chẳng thang ai tế. Tế. Chạp tập bè phim tế. Nên niên. Anh nơi tập bè đăng ca tiết. Chạp tập phim tế. Nên niên ơi nên niên. Chẳng hộp em chẳng chẳng hộp lại bình. Ơi, mà nó có bông tật lại khám hỏi phóng. Thôi dạng mạch tên nha. Nè, à khá, hãy anh cắt ấy mới có một chỗ lưu tâm nè anh chẳng à ní. Ơi, cứ nè niên ra chân ní cho vai khá nè nè. Quát bà khá nè ở tập bếp bình nè chẳng phô mọi quát. Tại khá nè hiện tới tế à khá lăng ơi. Dạng mạch, anh khá lại khám hỏi mẹ nè. Bạn bà bôn sài giới nè khá lại khám hỏi tiến. À khá ơi, à khá, chẳng ở à lên chết đó, chăm khá tập bé ơi, hơi anh ơi lùi khá chạy khá màu, dòng mệt đấy. À, chẳng có bán đó, anh chạp tập bé tới, màu vĩnh chăm khá ơi anh pram bọn. Lộ, anh này chăm nâng xa nơi nó, khá màu vĩnh à lâu ơi. Bách bé tràn bê tê, ta mà thân nọ có ma màu bán ấy ná, à xâm lanh. Bê tầm phlến bình thân nọ có ma bật hơi, à khá ơi, à khá. Còn đập bằng nâng xót của việc lại đấy. Ý, xâm lệnh ấy nâng. Nè nà kê nơi tình ní. Nè nà kê nâng. Mấy có ăn miền khơi mà nơi hình chăng. Hơi, và hai tử chiếc nhóm sẽ đập cho lòng hơi. Chùi phong, chùi dương phong. Chùi sài chăm non dương phong. Ê, hơi nè nà kê dọc sài ấy mà chọn bọt đàm bình ní. Sài ấy kê nâng. Đập bằng chìa dương. Anh chạp tiền xài xe mà này chanh tư. Tiền vì chanh tư. Tiền xài chanh. Tiền vì chanh. Đói trái niên bì sẵn đọng chánh. Này khăn có tiền cần trạng xài xe mà mùi tùm hừng. Hả? Dừng ruột khuôn hơi. Nơi ti bầm phọt dừng miên ra đây phía phai. Ha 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 ha. Hả? Khmau. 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 Ồ, con anh hơi, à cầm lo. Chạm dương tọp xa nòng anh ở bàn bình chất. Ní nè, ní nè. Ôi dồi, ôi, ôi, cầm nà, cầm thua xa dương nà, cầm. Dương ọt chậm này mau bần màn thằng ngày hơi. Anh chô mà thua chia chậm này ra bỏ dương mau. Chô phía mau. Ất tê, Ất tê, nơi tì ni mình bàn tê. Tự hơi, tự hơi. Anh chẳng rớt phong ế. Ngọp tư. Ngọp tư. Niên prí đàm prín có prai cỡ chọ nó một sruy. Chạc tùm lúc bố ní khlắng môi rộng bình. Hãy chừng chỗ dọc chiêm dàng trách trò áo. Ở tê. Ôi. Ôi. Niên anh. Ôi. Ơ. Ơ. À khăn ngơi à khăn, tự bè prinh xây viết bắt lăng mà dù, rưu mùi có viết, trời khmau bì, ồ, à thế, mình ách miền rừng chẳng cả lăng thế. Dương mau hơi. À khăn, ní anh ấy thế, hơi, khỉa sman ta anh trời bì bởi xa chập hay xì bắt hành ta. À mọt chừng ấy, à mọt ọt cùm rộp, khmau bì viêm hiền xì dương thế, bao vì chồng xì, cư vì xì anh. Khỉn dây lên ta vậy. Hãy cho anh bình đặt nha anh tập bay nó. Dương bay ruột hơi. Bay ban lần pinh mà cả rộng. Dương li mau viêm ruột. Dương tục nửa trăng nó. Anh ta chui li dương tích tư. Hơ. Ôi bay ta mà thân nọ cả ma xót. Việc bay đòn mà cả rộng. Dặm nà anh đi. Chắp ta. Bà nhập từ li phim ta. Một tam dương mà. Hơ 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 hơ. À khá chẳng rây. Bà ơi viết tập bay bình. Viết tập bà man mau hai mình toàn khơi tập lọc mà vinh tiết. Áp bà cà dơ ní.
Anh miên đăng thế, thả đám bình nụ miên bình sẵn thật nà. Ngày muốn về xâm lập niên chân đá con nẹ đâm. Ní anh mình khách nợ bà khá tơ cả lãnh nụ tiết à. Bọc ơi bọc, riêng khám hỏi riêng bình sẵn đi nà. Khám sẵn đạp bằng châu tự chịa tê. Khám hỏi ai nà về chắc chanh mà lông tăng thay nụ. Khám thà, à môi nâng. Vìa mặt bàn tập bếp bình ai khám tê. Bà hai chì vía sát tập phát ra cho môi phương bòn vía phong có mặt đăng. Hê mà ca tê, khám tam tập ở châu vía sân tập bàn. Rạch chân ni, đạch khát anh công tật đám bình nội xó nở. Vì vô hời, niên bình cầm nạch vía chanh mà ốc lọc tiệt hời. Nè mình, kết thuê nhà mạch tên nè mình. Bà mình châu ốc đài mơ, nè phùm bất chì à xoan sạp to cả tôi khi nè mặt khán. À chật, anh ta lực hợp nụ, ai mình tịch mau. Bạn nè mình. Ta rốt viên này tiêm sạp tiêm mình xói có mạnh khơi. Nơi tiêm niềng dính có mạnh khơi. Hãy cho viên bật cách do tầy ná. Chà mơ ta chuộp ná. Dừng khóc ai à nà nây ta mà đo ngay. Ai? À khá. À khăn. Nên bộ anh cắt ai nắng. Nè nà thua sợi ai. Chìm. Ôi chìm chà nà ná. À tê. Mình bật tê. Mình bật tê. Ôi. Mình nhẹ tiệt thơ vậy. Ha Anh mến tế, anh chỉ nẹ xâm lập con trai được bao chương mến tế. Bà mến ta với giang mệch, nhưng anh chẳng thơ sai dưỡng hả? Ất tế, nơi tì nếp mặt bàn tế, trai ta phải nhập rốt hai tờ bàn, tờ hai. Chộp liêm, chộp, nhưng anh phải nhập tờ khẳng ná. Hai công, anh cũng thơ sai dưỡng ná, Ất tế, Ất tế. Nè nà kê mà cho nó mốc tế dân nó bông. Bục mơm sợi chú bà tế à đòn ơi. Anh chanh tớ mơm tích mơ. Bát bông. Bông ra chân đi. Hãy bông mang miên ca ấy đai nâng. Dân miên ca sầm khăn chăng dây chú môi nâng bốc rộp bà anh. Bạp kê ai tớ chui dân này mọt sáng. Bông ra chân đi. Bục nhóm nâng nông tế hành ta. Bông miên ca ấy mấy cơm chô tình dây chú môi quạt ta mà đòn tới. Chẳng bạch nạt quạt tớ chụp nâng mọt sáng thôi ấy. Anh cũng chắc xu nôm bà kê mình tay chụp dân tí. Kê nặng sẵn ai cài ác mùi chì vết. Bọn ra chân đi. Bọn ra chân đi. Hai quát dòng mách quát nặng. Nịa mình. Kê pi nịa ni sạp bạch ta hai. Sai say má có đánh ọt đây. Chẳng ta tớp vì chanh màu bán. Bà nhập tờ rốt niên priê nụ ai bàn lươn bằng phót. Môn bê đại vía xâm lập nạ tiết. Nịa mình. Hai ní dân tờ rốt niên priê nụ này nà tế. Nư mọt sẵn. Ra chân đi. Lựa đòn bạp thả anh trong chùa bố ấy, hay anh miền cả ấy. Màu hai ấy, à cả chắc chẳng rãi. Ngày ní anh trai ta ngốp. Rạch chân ní, anh chỉ cột sợi nâng. Nè, anh trong thua sợi bố nâng. Công nó, công bất đếp bất đạo xót nó. Giàng mệt, anh phải khăn ấy hả, à cả chà. Nhưng à sô rồi cái, ní anh... Thằng ngày môn ai bàn thơ sẽ đại dương khá. Thằng ngày ni dương nâng song sắc ảnh vinh. Tìm khuôn ngọp ai hai tớ. Nè, bì chẳng rai srei cầm nách. Niêng khám hỏi bài sạch kạch rực xa. Xâm lắp chí vứt khám miên mê ta. Xông ai tê vật đà bà ra mục anh. Chớ, à cảnh cha. Ai ngọp tớ, ngọp tớ. Ôi ôi, ôi. Chạp lên bọc rộp bà dương phim tớ. Niêng bì chẳng rai. Nè, nè nè. Ôi, bông. Chân đà con. Nên á sô ca chẳng rai, xâm lập dân hai, nơi tam chìa bát cổ xa dân tiên. Dân đạch khăn mà lực lên ai anh tế. Nên khám ảo chút, anh chẳng thơ xa dân. Cật thà, ai cập chặt dân bàn mền tế. Chồn mau, anh chạp chồn mau. Nên nè, hơi. Ôi, chẳng xa là bọn chú bùi dường phòng ấy. Nì nè. Ôi. Chân đà con. Niên bình đàm bình, anh chạp đặt đây cho tớ. Niên mãi cụ cạch chà. Anh có mà chê đăng riêng dương, chạp thôi chanh tớ. Dương tớ mơ anh xâm lập mà nụ tớ tiết mặt bàn tế. À chật, anh bác cùng rút cả lo ai dương à hơi tớ. Bạn nè mình. Nè, bố ai chong thơ sai dương, niên cả cha. Anh cũng chong xa là bong cho bố dương nà. Bà giặt ngọp ọt đầy cọp. Ồ, chăng ế, nì nè.
ôi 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 cái đời nà cái đời khả năng nà dừng tro mình bàn tê ôi anh chập chỗ không có lo đâu bao dừng phim tư chập chỗ phim tư ô tê dừng mà chỗ tê dừng đại khát mà chỗ tê với anh mình prom chỗ mình tê mình prom chỗ lẽ à chết chập bắt cầm rốt và lo phim tư bạn niệm mình ôi lên dương tư lên dương tư dương mình chọn đây không có lo đi tê chập đó lên dương tư lên ôi nơi không có lo đi cứ là ô bằng phót xâm rạp anh hơi dương nâng dọc anh tới cả lại mùi tự đòi tì nụ hơi anh mình ai ta lọc mà thuốc bắp nạ bàn tiệt tê ở tê mình ai tê ôi mày kru nhóm ở con hơi nằm mày kru ở con khăn nà chá mình ai tê ta à chết chạp tới bạn niệm mình chân đà con dặn mày ta hỏi con chăm mình ai tê bốc con bà rạp bị chăm ai bên ní bốc miên sa mặt tập hiệp hai bốc ta lập tập đẹp vinh cha chân đà con đầm lây ọp rùm sức đầy slump nơi các bài khuôn nẹ cổ bêl cho có miên sức đầy bảo mạn ỏi xo bố cô lộp luôn biệt biên nẹ đỏ tế rồi mình chụp sức đầy ơn tài.